Okay, bumm, servus. Zurück sin mer bei Creativerse. Ja, pass auf, der Burggraben. Den haben mer in der letzten Folge ausgehoben. Und zwar bei Zeitraffer. Ich glaub, da bin ich e ganze Stund dran gehängt. Und da werden mer jetzt weiter basteln, tät ich sagen. Und beim Hafen muss ich auch weiter bauen. Wart einmal. Wie hat der da ausgeschaut? Der Hafen. Aha, da schau her. Ja, das war schon fertig, eh. Aber das Schiff, das fehlt mir noch. Steinmine, was hat der? Ich möcht doch, wo sind wir denn? Zum Schloss möcht ich. Merkt das? Da hab ich gebuddelt wie ein Dammischer. Jetzt müsste man das aber noch ein bissel anpassen, gell? Wart einmal, da unten, ha? Ja, das geht da Zubau, gell, rundum. Wie schaut's aus da hinten? Ja gut, den muss ich leider aufhängen, gell, mit Erde. Haben wir was dabei? Ja, ein bissel was, gell, geht schon. Ich mein, im Schloss haben wir noch mehr, gell. Da ist einiges zusammengekommen. Jetzt werd ich erst einmal. Ja, geht das so? Nicht, oder? Hab ich aber nicht so gedacht. Pass auf. Was soll das sein? Mit Erde bauen wir. Pass auf, du schleichst dich. Und da werd ich, ja. Das werd ich wohl zumachen müssen, oder? Ich mein, ich werd das nix sehen. Und das Schlimmste kommt dann hinterher, gell? Weil ich möcht ja noch mit was aufhängen. Und ich muss dann die ganze Sache noch abstufen, gell? Da oben. Damit es natürlich ausschaut. Ja gut, das kriegen wir schon hin. Also, einbaut. Ja, pass auf. So nicht, gell. Ja, ich merk schon, eindeutiger frischer Bau, gell? Oh, hör zu. Und ich vermute mal, ich werd da ziemlich viel Wasser brauchen. So, wie schaut's denn aus? Im Moment noch beschissen, gell? Zieh dich mal um. Ja, pass auf, das lass ich drin, gell? Wird dann das Gewässer e bissel flacher. Und da müssen die noch drabauen. Ja, Kumpel, bau dra. So, wie schaut's do aus? Da is der Felsen, gell? Den bauen wir allerdings, ja, bau noch zu. Man könnte den zwar wiederum wegbauen, gell, und den eisporen, aber scheiß drauf. Seh fix, wo hängen bist. Der ganze Dreck vor die Füß. Ja, dort bist du, ha? Die Schwein und der Goaßbock. Okay, Leut. Das sieht man schon mal. Wie schaut's da rum aus? Nicht ganz so schlimm, gell? Und da wieder hinten. Der bläht do. Was, der Goaßbock? Und die Schwein aus San Fernando. Scheiße, da drüben auch noch, gell? Schwein, oben da. Schicht im Schacht, tät ich sagen. Ja, pass auf, bissel wierer, gell? Im Grunde sieht man da eh nimmer, weil das alles unter Wasser ist. Pass auf, das passt, gell? Aber das da vorn, gell? Das Eck da. Ist ein bissel groß, oder? Wo täusch ich mich? So, schau dir mal das an. Man könnte allerdings da noch ein Eck reinziehen, damit's ein bissel kleiner wird. Könnte man theoretisch gleich machen, oder? Pass auf. Wobei, geht auch eher. Circa ungefähr so. Super. Reini, Ede. Ich glaab, von die hab ich genug uff Lager. So die ganze Graberei. Los, schau net do. Okay. Muss gelangen, oder? Un do könnt ma aa noch e bissel was einbasteln. Wart emol. So ungefähr, gell? E kleines Eck. Ich mein, bei Episch and Sundry kannst grad Eck bauen. Sag das. Ja, pass uff. Do geht er nowi. Un jetzt müsst ich das außen e bissel anpassen, gell? E bissel abstufen. Jetzt holen ma allerdings noch e bissel Erde. Wobei, wird schon wieder finster. Pass uff, Erde. Ja gut. Muss gelangen. Fürs Erste. Un dann fangen ma mal. Wo fang ich an? Do herum, ha? Das is mal die schlimmste Eck. Jetzt is die Frage. Man könnt es natürlich einfach damit zubauen, gell? Wie schaut das aus? Ich mein, das wär die einfachste Lösung, oder? Das passt ma do grad e bissel an. Un am besten wär's, wenn ich's, ja, massiv bau, gell? Un spawnen überall die Viecher drunter. Pass uff. Ja, ich fang mol do an. Aber wir machen das. Machen ma so, oder? Dann kann ich durchflitzen. Entgeht natürlich ohne Fehler. Ja, Leut, der perfekte Soundtrack zum Bauen, gell? Da verblödet dann komplett. Was sagt denn? Henne, oder? Schon, oder? Streckt grad e bissel. Ja, Mann, wenn die Frucht e bissel zu langsam geht. Mal so mache. Damit ich Gas geben kann. Ja, so emol. Wir bauen so en Scheiß. Ja, pass auf, das geht relativ weit um, gell? Scheiße. Wart aber die beste Lösung. So, da keine Erde. Nächster Stack.